Rejoint en nid sous la pluie, me revient une expression de mon père. Ça se lèvera à midi au soleil, avec la marée. Dès qu'on s'engageait sur l'Èvre, on pénétrait dans un canton retranché de la terre, dont la barque seule pouvait livrer à clé. Un sentier herbeux, le chemin vert, longe une des rives à partir du pont du Marilet, sur quelques centaines de mètres, et se termine en impasse, à l'entrée d'un pré bossu. Au-delà, les clôtures de haies vives des prairies s'étendent jusqu'à la berge, que ne rejoint plus aucun chemin. Ainsi, quand nous passions en vue de la ferme de la Jolivière, au perché au-dessus de la rive sur son coteau, je m'étonnais toujours d'avoir pu la rejoindre 2 ou 3 fois par la voie de terre, à travers un lacis compliqué de chemins creux, itinéraire consacré de la longue file indienne que précédait chaque printemps la clochette dérogation. Cette marche d'escalier du versant haut séparait 2 parcours rituels d'espèces différentes, qui n'auraient jamais dû se recouper. Voir le troupeau de la ferme dégringoler la coulée boueuse et venir boire tout uniment à la rivière me scandalisait, comme s'il avait violé une frontière mystique. Mais c'était bien là, de tout le trajet, le seul point où un témoin désenchantant de la terre cultivée fut un instant en vue. La petite rivière semblait de bout en bout zigzaguer à travers un parc naturel ensauvagé, un rosset protégé du loisir et du dimanche, où nulle part ne se montraient les stigmates du travail. Julien Gracq, Les eaux étroites. Il y a un truc quoi, papa? Il y a un toutou qui se baigne là-bas avec ça. Oui, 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 oui. 9 août 18.